Chiodai tachiyo Su Iesus Cristo Gha watastachiyo yobi yosete Soste kyoukai no Majiwari no nakani Jibunno Shita shimi no Uchini Hippate watastachiyo Yomde yobi yosete Soste sono nakani va Watastachini Kami no Kuni Kami no o koku no Kimi itu o Kijiji ste kudasai mas Do you imi desuka Watastachiga Kono yo kara Kono shakai kara Kono shakai kara Kono koku kara Erabarete iru mono desu De Watastachiga Eramda no Mi nana ni Watastachini Hisokana tokoro Deva Sono tenrei no Naka Kyoukai no tenrei Kyoukai no iwai Kyoukai no inori Kyoukai no shita shimi Sono magiwari no nakani Kegisarete iru Kriishto go Kriishto go jishin no kokoro Onji chichi no mi kokoro K beer Keishto go jishin no Kumi na Kisishin K�ijiji Kuihin St. Paolo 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 St. Paolo